Madzulo abwino kwa inu nonse. Ndikukhulupirira zoona kuti taweruka bwino mu zintchito zathu zosiyanasiyana. Pano tabwera ndi nkhani, makamaka yotsatira yomwe tinakupatsirani ya Napoleon Dzombe, kunena kuti to finally amulolezatu iyeyo kunena kuti no, akuti chi factory chija chopanga fertilizer chingathe kuyamba kugwira ntchito. Ma guys, manja amotu, inde, tiombere m'manja, mwinanso malikhweru kumene fuande kuti no, zomwe timafuna zakwaniritsidwa. Zikatere nawo apapa, ndekuti Mulungu ndilola ndifotokoze bwinobwino fa nkhaniyo ikuoneka kuti no njotalikirapo, makamaka kunena kuti no, autamakaniza pa zifukwa zotani, nangano tikuyima pati tunena panopa. Now, project ija akunena kuti dzina lake ndi Mulalo Fertilizer Factory. Eya, moti fertilizer yomwe nadzidindidwa ano, ndekuti dzina limenelo linoti Mulalo Fertilizer, fertilizer wa Mulalo uyu. Ya, ndetu ndizonena kuti project imeneyi pokambapo akunena kuti no, amene amayang'anira za zachilengedwe, kuteteza zachilengedwe kuno ku Malawi, Malawi Environmental Protection Authority, apezekatu zonena kuti aperekano tsopano go ahead kunena kuti tsopano akhoza kuyamba kuyigwiritsa ntchito factory imeneyi kupanga ma fertilizer. Izitu ndi malingana ndi Director General wa MEPA amene dzina lake ndi Dr Wilfred Kadewa, ndipono amafotokoza kunena kuti no, atachita ndekuti kauniuni koyamba, anadzapezeka zonena kuti no, akutitu project imeneyi anapeza zoti inali nkuthekera kuti ingathe kuvulaza anthu, makamaka ndi zochitika zake, ziutsi zomwe zizitulutsa, zima chemical zomwe zizitulutsa. Amakamba zonena kuti kudzipezeka zoona kukutulutsidwa phosphogypsum ameneyotu, ndekuti ndi zima chemical zimenezo, komanso ndekuti zimadzi zake zonyasa zingathe ndekuti kumakapeza kuti ngati zingagwere m'mitsinje zikapha nsomba, ngakhalenso mwina kuwononga ndekuti dothi kumene, kupha zachilengedwe, ngakhalenso ogwira ntchito kumenekoko ndizoti zikhoza kukhala ali pa chiopsezo, kuphatikizapo midzi yomwe yazungulira pamenepo ngati sangazilongosole bwinobwino. Akuti kumafunikira ndekuti no, abweretse ma mitigation measures, kapena kunena kuti no, njira zonena kuti no, azitha kumazipangira control zimenezi, mamoti madzi aja atuluke akagwere ndekuti ku mtsinje, kuti angakumbire damu lina lake kuti azikhala mmenemo ndikumapanga treat mmenemo, kumazipanga control mmenemo. Kodi kuti mwina mwake kaya ndi zima chemical ziyenda kumakafika m'midzi, angathe ndekuti kudziyikira ngalande zabwino zoti zikagwera mu chidamu chimodzi ndi azizipanga treat, kumaziwazawaza ma chemical ena ake, kupanga neutralize zina ndi zina. Atu kumafunikiratu zinthu ngati zimenezo. Ndipo notu anawuzidwa amene wawa a Dzombe pamodzi ndekuti ndi a project imeneyi kuti no, abweretse ndekuti ma mitigation measure amenewo. Nchifukwa chake akunena kuti iwowa samafuna kuwapatsa ndekuti license kuti ayambe kuchigwiritsa ntchito chinthu chimenechi, chifukwa anaona zoona kuti poyambapo chinalibe ndekuti no, ma mitigation measures amenewawa. Ndakukamba zoona kuti no, tikamakamba za ma chemical watu ali nkuthekera kuona kuti anakatha kuvulaza anthu osati masewera, makamaka ana ang'onoang'ono. Amakamba zonena kuti no, ma heavy metals ngati achina lead komanso cadmium amene wawa, ndi zonena kuti no, anakatha kubweretsa chiopsezo makamaka kwa ana ang'onoang'ono, kuti no, pamene abadwa ndi kuti no, akapanga zima chemical zimene zikuagwera, ndiye kuti mwina make kapena mwanjira ina yake zakhudza kaya dzipuma, we don't know, whatever, ngati angabwere in contact with ma chemicals ngati amenewo, mwina mwake ndiye kuti brain development kumapezeka kuti no, sikuyenda bwino, eh? Momwe kuti ubongo wawo udzikula bwinobwino, kulephera kukula bwinobwino, makamaka kuphali yakagwiridwa ntchito, komanso ndiye kuti no, intelligence levels, nzeru, kuma ana aja kumangosanduka mabulutu. Ya, komanso ndiye kuti ngati cadmium yo ameneyo, ndiye kuti anali nkuthekera kuti akhoza kubweretsa ma cardiovascular health. Izitu ndi nkhani zokhuzana ndiye kuti ndi mtima kumalephera kugwira ntchito bwinobwino, mtima kulephera kugwira ntchito bwinobwino, zinali nkuthekera ngati kumeneko kweti. Ya, nde akunena kuti no, atapezeka zona tafotokozera iwowa zina ndi zina, azikonza bwinobwino. Koma panalinso nkhani za serious zonena kuti no, project iyi inayandikanaso ndiye kuti ndi mtsinje wina omwe umatchedwa kuti no, Kang'ona River umenewo. Ndiye kuti zinakapezeka zoti mwina mwake zima chemical ngati zikafika kumeneko, takamba kale za nsomba komanso zamoyo zomwe zimapezeka m'madzi, komanso down the stream kumapitirira ndiye kuti chakumusi kwa kamtsinje umenewo, midzi yomwe ili kumeneko imakhala ikugwiritsa ntchito madzi ochoka mu mtsinjemo. Ndiye kuti bwezi mwina mwake kupezeka zoona kuti no, kugwiritsa ntchito madzi ama chemical kuchapira, mwinanso kumwa, kukasamba, zomwe zingathe kubweretsa ndiye kuti matenda osiyanasiyana, kupangitsa zoti anthu aluze miyoyo yawo. Nde komanso ngakhale ndiye kuti no, za Midzi yoyandikira penepo ena amathirira ndekuti mbewu kuchokera m'madzi amenewo, ndekuti madzi mbewu zija zikumwa ndekuti zima chemical zimenezo uko, ndekuti mwinanso ngati mbewu zonse kupangidwa affect, osakula bwinobwino, kapenapo ngati zakula zikamakagulitsidwa ndekuti anthu akadya zima chemical zimenezo. Nde kupewa zonsezo amafuna ndekuti no atapeza njira zoona kuti zima chemical zija zisamatuluke mu factory imeneyoyo, zizikhala ndekuti no within factory, Zizikhala ndekuti no mu ujeni, mu malo amene kukhale factory yo, zizithera komweko, zisamatuluke kumapita ndekuti kunja kuti zikavulaze anthu zimenezozo. Namakamba zoona kuti atafufuza bwinobwino anapezanso kunena kuti no ndizoti tu iwowa anabweretsa mapepala oti no anakambirana ndi mazifumu ozungulira ndekuti dera limenelo kuti okay, nkhani zakuti tidzathana nazo motere, zikazapanga chonchi tidzathana nazo motere, umu tikukutetezani kwake tikupanga motere. Mazifumu anagwirizana nazo kumeneko, komano akunena kuti izi zimafunikabe zoti iwowa apereke ndekuti certificate kochokera ku nduna woyang'anira za malo kuti kodi no zikuyenda motani. I think apa ndi pamene panapezeka kuti panalavwazidwa ndekuti 10 million paja ndi pamenepa. Anyways, zezo tinakamba kale. Komano ndekuti notu kukamba zonena kuti anachita ndekuti no makamaka pa 20 June anachita assessment, komanso pa 14 July panachitika assessment, ndipo aona zoti no project tsopano ayiayi ikupanga ndekuti no meet ma requirements for approval, ndekuti ikhozano tsopano kupangira zoti kuti ivomerezedwe, iyambe kugwira ntchito, ndipo no ayipatsa green color kunena kuti no, go ahead. Yeah, paja red amakhala kuti imani kaeni, green go ahead, green tiyen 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 yendani tsopano inyamuke. Ndetu akuti ayipatsa green color kuti no ikhoza kunyamuka ndithudi. Ndipo amakambanso zambiri amene ukamba zoona kuti kumangidwa kwa chimene chichi kumamangidwa ngakhale anali asanatenge ndekuti no zilolezo zenizeni malinga ndi malamulo kuti ayambe kuchimanga chimenechi. Zonsezo zinali ngatibe zoti akaziphatikiza zimazaphatikiza pamenepo zambirimbiri. Koma ana kuti iwo akhala kuchiunikabe chi machine chimenechi, chi factory chimenechi, kuti chikugwira ntchito bwinobwino. Kodi ndekuti chili mu control, chili mu check bwinobwino, sichikubweretsa ndekuti matenda, sanatayirire? Akhala kumaonekabe zimenezo mwina kwa lifespan yake yonse, kwa moyo wake wonse umene chimene chikhale chikugwira ntchito. Anyways, manjamo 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 iti ya ndi ifeyo tikuona kuti tiombere m'manja pa zifukwa zonena kuti no finally ndi zoona kuti no fertilizer ujatu ndekuti zabwinobwino. This is good, koma tikuzoona kuti apa pamafuna kulowa ndale, moti zimene zizi ndi zimene zimapangisa zonena kuti pakana munthu uja ayambe kumagiva. Guys, these are things which ndekuti no ananena kwa mpasa amwene pali zotere zotere, tapangani izi, tikonze motere apa, tipange motere, mukuona bwanji, tipange motere. Koma mwakhala ngati mukuyenda naye munthu uja, osati kumampasanso ndekuti mabaliya ngati mukumutchinga yayi. Fayo pokamba paja makamba ngati amachingidwa nde ya ndi zonena kuti no munthu uyu ampatsa agent, koma ampatsanso chifukwa chonena kuti ngati feyo anthu tinabwera ndikumatukwana tukwana, mwayiona kubwera ndekuti ndikupereka pressure, kupereka pressure. Ngati tinatukwana anthu ena ake kapena kuyankhula molakwika, sizoti timangoyankhulapo kuti kapena chani chani, kukhala anthu oti achikamwa china chake chobwafuka, iyayi. Nkhani ineyo yonena kuti tikamayankhula zinthuzi zizikhala zoti no zikahita amenewo mpaka zozonena kuti no tili serious, zinthu zilongosoke, because we are talking about ndekuti mavuto a Malawi kukonzedwa mwa njira ina yake. Ndikudziwabe kunena kuti pamene papa mabizinesi a anthu andale ndi zoti aduka basi. Akatero ndekuti no yaumatu, aduka mabizinesi awo akatero. Nanga si amadalira ndekuti zomwezi amadaliratu ndekuti fertilizer mujamitse jamitse apo, iyayi abepo ndalama uku, ati ufunikira ndalama mwakuti kuti kanyamule fertilizer, ndekuti kandalama kena wawonjezera pamwamba, ndiye aduka akatere. Ya, mwagwanayo ma guys, zimachitika. Inuyo mukuyenera kuzozona kuti kuyang'ana, tikuyenera kuyang'ana the bigger picture kuti no Malawi wina aliyense wakumudzi akwanitse ndithu kupezeka ndi zakudya, moyo ukhale ngati bola nkona kulembedwa anthu ntchito kumeneko, zomwe za mtengo wapatali. Forex so idzapeza kuti kumabwera chifukwa chani? Fertilizer azitulutsidwa, kumapititsidwa kunja, kumakagulitsidwa kumeneko. Sizo pali zambiri ma guys kunoko, ndikuti zaulimiso kumangoyendanso tayali tayali, misonkho idziperekedwa ndikuti kuboma, zinthu zobeba zijazi ndithu. Apa ndikutitu ndi win-win kwa tonse. Ndimafuna tizangopereka ndikuti uthenga umenewo kuti finally ndi zoti chinthu chijatu chikulongosoka and chatheka. Chikatere basi no akuti.